Vet du vad det är då? Nej, jag har ingen aning om vart det är. Nu kan borde du kunna se. Var? Oh my god! Vadå? Du ljuger! Okej, den här gången är jag i alla fall innocent. Den här gången. That means that you are killed on sight then. Why? Du försvann. Någon kastade om dig. Oh my god! Oh, heart attack! Oh no. Why are you hurt? For fofo. Oh! It's Sockerrus! Sockerrus. Wow. I have one health left because he shot me. Fucking asshole. No! I have one health! Let me live! Okay, I'm gonna kill him. He was an RDM. No! No! KJ, I love you! What? What? Men fan, Fredde. What the hell? I did it in the game! Nu har han...